Aduh, ya ampun. Sang Suratma jaga mati. Ari caran dira bulu dawa, papadang bulu dawa. Sigra. Wih, asal negak padidin bengong inget kén sajarah bajang. Dong durgasi sanggup bajang nemenin somai. Dasarné gati anaké luh kayeh di tukadé kasulingin uli beduran. Mimih. Matingting-matingtingan jit anaké luh. Petengné kelalinin latasan ka umah anaké luh. Ia mara neked di jumah anaké luh. Teka bapan anaké luh. Seret, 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 kadén lakar I Sangut capatina kuluk medem tenanga. Cempang, koang, koang, kali jani cicingé mai. Pamekas ulian dasar I Sangut demené bes gedé, nebel kuping ngetuh matané kakangun ngangurin. Aget matuan I Luh. Madalem. Tut, mara Tut, mara Mé. Koné nangun matua buka méméang. Anak mémé ni I Luh nak pules. Jani mémé nundun. Luh, bangunang né Luh, beli Tuté melali. Sajan bo serot, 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 seg. Negak bo di sampingé. Mara negak di sampingé ulun atiné bo dagdog, dagdog. Woi. Yén ngomong, méméné nyelag di sampingé. Sing ngomong, pocol melali. Mara okananga ngomong, makeliang mak méméné. Binsek nyagjag. Ngrebet kacang kulitan wadah karung. Gredeg. Di samping déwéké negak melut kacang. Dadi sing barengin méméné melut kacang. Tung mancan bakat panakné angon somah nyag jrijiné melut kacang. Aduh. Kéto sejarah Sanguté Gosé Bajang, ngawanang kayang jani sing nyidang engsap I Sangut kén suling. Sangut kar nyuling malu nah.